Bueno, mis amigos, acá les presentamos unos deliciosos mangos tiernos. Ya están de punto de sazonar y pues se ven deliciosos. Y pues también pueden apreciar el sonido de las chicharritas, los coquitos, todo rico. Escuchen las chicharras. Acá les presento dos cerditos, uno es cerdita, el otro es cerdito, están comiendo su delicioso concentrado y pues ellos ni voltean a ver para ningún lado porque están comiéndose su delicia, mas no saben que después ellos van a hacer una delicia.